muchachos. Buenas noches. Sí, muchas gracias. Este güey, qué pedo. Va a venir pedón, ¿no? Dietas. $1,000. Y nada más lo de nuestros tenis, carnal. Yo digo, Carnal, ¿cómo te tengo que dar eso? pues. ¿Y si empiezas a bardear tu terreno? También sería. No, sí me interesan, ¿eh? Sí. Hay varias parcelitas buenas, güey. Listo. Pero no puedo. Sí, siento que es eso y aparte. Salud, ya voy. Salud. No, nada de eso, ¿eh? Exacto, disfruta lo que tienes. Y ahorita. Y luego en la pana que. Ven, déjame pago porque. ¿En serio? Sí, ¿Eh? Dios mío, Ay, güey. ¿sabes qué es lo peor? No pensé que. Hijo, sí. No, No, güey. ¿cuál? ¿No te dije que me dijo después de eso? No, ¿qué? Buenas noches, por favor. Gracias.